sociales. Es muy leve todavía. Lo único que se sabe es que la zona exactamente es Orange Show Road y la avenida Waterman, cerca de lo que se llama Park Center. Para aquellas personas que tienen conocidos familiares ahí o que viven en esa zona, estén muy conscientes del área que deben de evitar, como podemos ver ahí, calle Orange Show y también Waterman. Esa es la zona que también, pues según la información